Kardom, Karbi Anglong Live along birta samang pini neli Sami Julie Beypi. Pini nelitum labangso Karbi Anglong Live channel ahin pen nanglitum aphan prekjak ason nangpaklang ponji aphansi nelitum ladak labangso demand vang-iklo. Non neli karjap lake nanglitum theklongpo Ru Rangsina Sarpo adondori. Labangso Ru Rangsina Sarpo adondori lake nanglitum jongsi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon adim langdamji pulo tangte nangtum kechengsi ke labangso adondori si nanglitum lut pon-ik nangpo. Si nelitum pini nanglitum aphan paklang ponji ke lapuson henlo, je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji ahong klam along ko-an kacheprek doma, ko-an kachelar doma, ko-an alir alon piloma, lahai kadokave nanglitum aphan nangpaklang ponji aphansi nelitum vang-iklo. Lapen labangso ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponji ma, talon ponpe ma, lahai kadokave kachiniji aphan kachingki kachethan nami aphansi nelitum vang-iklo. Tangte donmarli atum pen nelitum kachethan asonsi Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon adim langdam nangpo si nelitum chethanlo. Si non abang ke ladak adim sitame nangle-iklo, sami nelitum adim langdamde aphrang, arlu ludamde aphrang nelitum ladak nanglitum aphan nangpaklang pon ingtung lake nanglitum theklongpo labangso statue. Nangpen athak sitame isi wall clock do dei, laphan ke Kaji Ronghangpi Clock Tower pusi amen ke-ir ponlo. Cameraman sitame aphrang an vang-iktha lapen rat atum aphan paklang-iktha ladak Kaji Ronghangpi akumlin. Lahenlo donmarli atum Kaji Ronghangpi akumlin ladak ari ri along sitame kindu jonphli do. Lapen ladetlo pulo tangte ilitum haladak arlo keludamji aphan main entrance tame do, nanglitum thek-iklongpo labangso main entrance amen lake Hemphu Mukrang Adonri pusi amen ir ponlo. Tangte ilitum arlo le langdam-iklonang. Non abang ke nelitum ladak Hemphu Mukrang Adonri along nangle-iklo. Lapen nanglitum ladak neli dung along ketok no entry pu ketok thek-iklongji. Kopi pusi la ketok-iklo. Aphrang aphrang ke nanglitum ladak Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon adim along vang aling sitame nanglitum ninghang aling damlong, lutlong. Madu ta nangkhangdun abang ave, nangpudun abang ave. Sami penang pen abang ke isi prekjak ason. Penang kalilo, choneng penlo. Lasi ladak nanglitum jongsi entry fee en-e pulo tangte nanglitum lutlongle. Lutle aphrang nanglitum anam pinangji. Lasi la anam ko-an pinangji, dang ni, dang thom, dang phli sami ko-an pinangji. Itum vangnon, langdam-iknon, nangpaklang pon-ik. Ladak ketok do, counter visitor atum aphan mate kejui kelang kevang atum aphan latum anam kepinangji ke ko-anlo, inut along sika 10 mate 10 rupees. Lapen adunthu dothulo two wheelers mate dang ni. Dang ni kevan atum aphan abang ke ko-anlo kepinangpo, la tame 10 rupees, sika 10, isivet anamlo. Puson thakthaksi three and four wheelers, dang thom lapen dang phli. Auto, car sitame nanglitum chevan pusitame ladak kepasang aphan ko-anlo anam kepinangji mate entry anam ko-anlo pinangji, anam soi 20 vet. Only 20 rupees. Puson thakthaksi ladak commercial vehicle, trucks, buses, latum sitame ladak pini ni nanglitum ason ason akardi ke hormu karthang kevan arlo bus tame, truck sitame paluji pulo tangte nanglitum anam kepinangji ke 100, 100 rupees. Lapen nanglitum anam soi-e. Lapen ke ladak helo nanglitum vanglo pulo tangte ticket sitame kangthan nangji adimlo. Lapen nanglitum lutle aphrang nanglitum aticket ke pu alangli inut abangphu karjap do, alangli alongsi paklang-ik nangpo. Lasi non alangli along ethe theni kachingki nangji do, ilitum arjujom sinang. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ahut kaike ason kejui kelang aphan kevang ahut anam ke-en ason thak. Halabangso arni ta en nangji ma, en nangne ma. Labangso alamthe klardak pen kachiniji aphan alangli along neli chingki chethan namikpo, nanglitum nanglangdun-iknon. Kardom-ik, kardom. Nelitum Karbi Anglong Live pensi kevang, nangli dak logo along sang theklongpo. Si nangliphan ethe theni nangkarjuji pu. Sami arjuji aphrang nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men ke Robertson Ronghang ko. Robertson Ronghang. Tangte non nangliphan nangkarjuji abang ke lapulo. Je monit atum kejui kelang aphan arnivang vang setame gari motor chevanlo pulo tangte alanglitum kelut anam ke-en nang mati dei. Sika 10, sika 20, 100 pusitame. Lasi lapuson athak la Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon arni setame nangkelangdun amuluk do-an atum setame kaike ason lapu anam en nangji ma kelut aphan? Halaso abang ke nelitum en-e detji la February 10 pen nelitum en-elo labang ke. February 10, mate niphai 10. Thangthang niphai 10 arni pen lo pulo tangte alangtum anam en-elo pusi pu. Lasi nangkelangdun kevang atum an aphan setame akejoi pen lut longpo. Kejoi lo. Lalo. Choro lo ik. Non abangke nelitum arlo vang-et pen ladak office along sami puthot vangthu-iklo lapen nelitum kopai keme ilitum along ladak KCS a president mate maiphu Chandra Singh Kro setame nelitum adungsi dolo. Nelitum alangliphan kachetongji pu alamthe ke ave sami alangliphan ladak nangchetong loklo, nelitum kachini kangtung karju kangtung ason sami alangli pen chingki chethan thu longpo. Lasi ilitum chingki chethan pen nang nanglitum sami nanglangdun-iknon. Lasi akehai nangliphan nangkarju kangtung abang lapuson henlo je ongdung arat atum isi confusion ason hedi, kachini kangtung ta dolo je Karbi penang ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje doji ma aveji ma pu. Ejahak atum pulo dovekpo. Ako ejahak atum puthulo ave. Lapen isi unofficial poster sami isi kaselam do. Sami niphai ko-an masi chengponji ma lapuson ketok ke ave sami Karbi Riso Nimso Rong Aje dovekpo pusi pu. Lasi doji ma ave ma mate kopi ma nanglitum kachingvai lasi ithe theni nelitum aphan mate rat atum aphan nangthan-un-ikji ma. Aphrangsi kadokave jutang kachinghon Karbi arat aphan neli lapen Karbi Jutang Asong ahin pen ningkan kimi ahirjume lapen jutang kachinghon kardom pajiri kardom. Ahoklo non apor asai jokje pen Karbi arat atum jutang kachinghon parpik kejok mate Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan aning kachethe parpik kejok. Karbi Riso Nimso Rong Aje doji ma aveji ma labangso kamatha ka-ing-ang lang apor ahut akamanghu lapen aning ke-oi lapen aning kepophe aning kebi dolo. Si lake neli ahin pen kadokave Karbi arat aphan ning aklong pen jutang kachinghon parpik labangso angthek kechipi apot ning aklong puthot kardom pajirthu thotlo. Lasi non apor neli methang amat ta kamanghu angdeng alongsi dokoklo. Isi abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje komantu aningkan pen lone abangke isi calendar asai angdeng asonsi nangmanlo. Sita kadokave ta chini. Det pi arlo kachot kali, pirthe adang along labangso corona keso abur nangke-ungplup pen ajok Karbi Riso Nimso Rong Aje bi unji ma bi un-e ma, laso kamatha nelitum tiri amei along ta kringkrang lang kamatha ing-ang lang asonsi do. Non ma nelitum thanat puthi un-e lang. Tangte don marli atum, non abangke ilitum vang-iklo lake Nothengpi along. Nothengpi ladak athengno ketok-ik ke Nothengpi Karbi Heritage Museum. Labangso Nothengpi Karbi Anglong along kachethang klong lake Karbi Anglong Taj Mahal pusi rat atum chethan-ik titi. Lapen nanglitum thek-ik longji, lang ta langmepik. Hala so-arlo atum ladak ano along kachethon ajangsai he. Lason thotsi alanglitum ladak selam-iklo. Langmepik jo, nanglitum lang-ik tha, athak pen aber nanglitum lang-ik pame tha. Nanglitum ketheklong ateng pen kopilo kachelar do, kopilo kacheprek do. Prekjak ason nanglitum thek-ik long ma. thek-inglong thaipo. Ladak haladak athengsong along inut abangpi arjaplun. Lapen hala ponat abangke banghini arjaplunsi kopine alam chethan-ikbom. Lason nanglitum theklongji lapen chingki chethan-ikbom, lake nanglitum langlo pulo tangte, komane monit atumsi arjaplunsi hala inut abang lang un-dinglo, hala banghini abang chingkibomlo. Lapuson nanglitum thek-iklong tahai. Sitame ahokpet alam abangke lake monit akereng kali, bonsitame statue mate kumlin si alanglitum non hetjong kaselam milang nanglitum lang-iktha. Lapuson thakthaksi arlo ludamlo pulo tangte kacheprekjak ason dopik hangjanglo, non hetjong kaselam mi. Pen nelitum ta me ning hangpilo je nanglitum rat atum aphan nangpaklangji aphan. Bonsitame alanglitum opening det dete, opening netik ke alanglitum arlo palut longle lapen paklangle pusi pu. Pen alanglitum non mane nelitum karjulong ateng ke Thangthang niphai kep arni si alanglitum opening ji pusi pu, lasi hala det pensi, hala opening det pensi ilitum aja sitame chinipo lapen thek-iklongpo. Pen nelitum lapu arlo sitame ludamji pu aphansi nelitum bor-ilo, bonsitame itum dam un-edetlo, athe pima ladak la karlu adim along hedi, color vit-ikbom. Lasi diya chohanglo nanglitum aphan sitame nanglitum aphan arlo nangpaklangpon-iklongledetlo. Sitame non nelitum pu anung bithe pipi doma ilitum langdam-ik sinang. Nanglitum kaike ladak Nothengpi along kevang ahut ke la prekjak ason theklongledet tahai, bang non neli nangpaklangpon-ikpo. La athak along abang nanglitum thek-iklongji, alanglitum kaselampon milo lata, lake chengburu kethip. Lapen la aber langthu-iktha, la aber along labangke so-arlo atum kekan mate lengpum sokchon kekanbom ahutlo. Pen adunthu dothulang neli nangpaklangponthu-ikpo, vang-iknon. Ladak angsong hedi, so-arlo atum chejengron pen anung along pine inghorpon king nanglitum thek-iklongpo, lake langhe lang kesokdam. Lapen aber abangke la nanglitum thek-iklongpo, labangke rong ketong. Jambili athon dolo, lapen sopinso atum bangphli jo, bangphli cheng chevekrai alanglitum arjap-iklong, lake rong ketonglo. Lapen adunthu dothulang hala athak along Nothengpi Karbi Heritage Museum pu aber along hala vo arjan nanglitum thek-iklongji, labangso vo arjan lake vojaru atoi ani kangjar-iklo. La nanglitum lang-iktha. Lapen non puson thakthaksi prekjak ason keklang dopiklang, alanglitum selam-ikbomlo, klem chepadukpon-ikbomlo, lasi haladak isi kumlin do bikok, nanglitum aphan nangpaklangpon-iklang, vangnon. Lahenlo kumlin ke, non alanglitum selam-ikbomlang, tang-ik pamimelang, alanglitum kepakrengji aphansi ladak arni keso along bikok. Dak Nothengpi tame do, alangli lektangka setame chevek-iklo lapen Karbi apindengsi chingthang-iklet. Alanglitum selam-ikbomlang, tangtelang. Lasi motanglo pulo tangte labangso akumlin konatsi kebi ma kodak ma sitame nanglitum thekpon-iklongpo. Non neli karjap abangke Northern Afforestation, ladak Kajir Ronghangpi Memorial Park adunglo. Ladak nanglitum thek-iklongpo, hem akimi kimi-ikbomlo alanglitum. Lapen labangso hem ke prekjak binong, athe pima prekjak pulo tangte langdamlo pulo tangte jo ladak laisi inghap hedi. Lapuson, lapu-an akeding anghap ke nanglitum tame theklongle pinlang tahai. Kaprek adet along theklong tahai mene sitame ilitum Karbi Anglong along ke lapuson ke avepinlang. Si nanglitum lang-iktha, labangso anghap keding lake 16 feet an do. Ding-ikpik hangjang jo. Neli arjap dam-ikpo. Jo, neli karjap ke thangta kali. La angsong an nanglitum lang-iktha. Ko-an keding ma lapen ke arlo setame la alanglitum prekjak ason selam-ikbomlo, haladak swimming pool do lapen kaprek kaprek ason tame selam-ikbomlo. Non abangke nanglitum aphan nangpaklangpon-ik-edetpo, labangke opening etsi rat atum aphan paklang-ikji. Lapen haladak interior setame ason ason kaselam edi thengpi achet lapu ke pabon he. Prek-ikjak hangjang. Unique pik alanglitum kaselam a-design. Lasi mo nanglitum hala sitame thek-iklong daprangpo lapen lapu along lang-iktha, alanglitum selam-ikbomlo jo. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sitame neli sitame Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thak kenangsot lapen kechumi sana birta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot.